Hola chicos, ¿cómo están? Soy la señora Ruby. Junto con la seño de plástica estuvimos armando unas actividades que sabemos que les va a encantar. Hoy te voy a enseñar una canción que se llama Sonidos de la Primavera. La vamos a escuchar y tenés que adivinar de quiénes son esos sonidos que se escuchan en la naturaleza. Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Cantan en el cielo, cantan en las ramas, cantan y me alegran todas las mañanas. Ahí va una ayudita. ¿Quiénes son? Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Presten atención y adivinarán quién entre las flores tumba, viene y va. ¿Quiénes son? Abejitas, bien. Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Baja la montaña y no tiene pie, corre entre las piedras, ¿sabes tú quién es? Escucha. ¡Es el agua! Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Salta, saltarina, salta muy alegre, salta en la laguna, canta cuando llueve. Escucha. ¿Quiénes son? ¡La rana! Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Al llegar la noche, sacará el violín, tocará un concierto solo para mí. ¿Quién es? ¡Adivinaste! Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Aprender la canción, que te va a salir recopada y sé que vas a adivinar todos los sonidos de la naturaleza. Nos vemos en la próxima.